Osam ya. Gua belanja dan aku beli ini, aku nemu Emerald Zoo guys. Kali aku nemu barang aku beli. Bukan dulu Emerald Zoo-nya. Aku tuh pengen banget dapat yang ini. Ntar ini. Boleh Ini bukan? juga. Terus ini sama ini dan ini. Kalau minumnya mau apa? Minumnya nggak boleh ambil ya? Wah, itu baterai refill. Oh, Bentar ya. Beli saya kawan. Buka yuk. Kalau aku sebutin ya wishlist aku ya. Tapi aku suka banget sama yang ini nih. Merah terus lonjong kepalanya kayak gajong. Kalau yang dulu. cheese apa namanya? Yang cheese apa tadi kan namanya Kak? Si salmon roll. Ya? Ya, Mana sih? Salmon cheese sushi. Oh yang ini doang Kak, yang kecil ini maksud kamu? Hah? Ini bukan? Bukan yang ada di depan. Yang mana sih? Coba lihat sama omnya, biar nggak salah. Lihat dulu sama omnya biar nggak salah. Maaf ya. Yang mana sih? Oh ini salmon mentai roll. Ya udah. Sedikit pedas, spicy sama. Oke, berarti yang ini ya? Ya. Yang ini ya? Ya. Oh iya deh. Kalau mau order langsung sama. Iya. Aku dapat yang mana ya? Nggak ada kartunya. Kok warnanya hitam? Apa nih hitam? Tapi nggak mungkin secret lah. Kalau warnanya macam-macam. Nah, aku cuma pengen dapat si dugong ini, si dugong. Temen aku pada dapat secret guys. Aja lah sultan. Salmon mentai rollnya satu. Aku dapat yang mana? Terus, well, sama kakak doang tadi. Apa ada yang mau lagi sushinya? Wah, kayak glowing, Nggak ada. glow si clear gitu. Terus, apa tadi? Bentar. Apa? Dapat yang Yang... ini nih, tapi beda warna aja. Apa ini harus dikasih Nah, aku air ya mau baru nanya bisa ini tadi. berwarna? Ini apa bedanya ya? Bisa air aja. Kalau ini Nah, sama yang nanti ini. aku mau kasih air ya guys, berwarna atau enggak? Air panas atau air minyak coba. Untuk bebasnya sama seperti ada peppernya. Peppernya itu dipisah. Ini sama, cuma ada papernya gitu. Kalau yang ini, Ya. Kalau yang ini sekarang itu ada jamurnya. Terus aku mau beli novel ini. oke. Novel impian Kalau saya yang ya bunda. ini dapat dua ini, dapat free ini satu gitu ya. Ya, ini juga sama dapat khusus. Mau beli Cuma kalau ini buku bedanya? saya. Harga 24.000 nih. Satu uniku, satu ini. Ini barang-barangnya beli di Osam ya. Oh, karena belum. Kalau ini dapat ini ya, ini. Maksudnya yang ini tuh dagingnya ini ditambah. Oh, kamu mau ini apa mau ini? Ini apa? Kalau ini daging ini kayak gini, slice biar yang dipanggang. Ini. Warna begini. Tapi ini, Tapi dalamnya begini. mami ini atau mami melihat dulu? Main sudah pulang ini. Gak apa kalau melihat dulu. Ini worth it. Mimihan. Berarti tambah yang ini. Aku beli tuh kapas untuk Betul. diselarkan saya ya. Berarti ini terus sushi yang tadi. Pakainya kapas Terus- mami aku. Kalau yang tadi katanya mochi itu tebus murah 5.000, kalau apa ya? Oh, kalau pesan Kakak ini. begini. Oke. Berarti yang mana tadi mochinya ya? Yang nggak tahu lah apa. Oh, di sini nggak ada. Oh, ini mau. Itu sekarang juga oh. Bisa atau langsung. Oh, setelah makan juga nggak apa-apa ya? Oke. Oke sih. Berarti mami mau yang mana ini? Puding. Bunda-bunda. Puding mana? Minumnya yang refill apa aja?